To pini puthot neli methang Jiten Phangcho Joyti Presence channel achatai along pen Facebook lapen YouTube kevang alamthe abangke kenangsot alam neli labangso channel achatai along pen ilitum angjir alangliphan neli Jiten Phangcho ahin pen ning kapethedunji lapen ning kaperungdunji lapen ning kapethedunji aphansi neli labangso channel along vanglo. Lasi labangso channel kecheng pen kejut neli kaningjepon alam lapen ning alam kachethandun lapen ne kamathadun alam kethandun lapen tovar kaphelengpi la chinghon angjir Miss Kaira Timungpi aphan nangliphan panongsi labangso video pilo. Lapen hini abangke Karbi Anglong akhei kedo-an atum aphan setame neli labangso achatai along pen neli ning alam kachepaklangdunji aphan la chinghon angjir Kaira Timungpi alangliphan chot kalilo, kadokave kelang atum aphan setame la nangchidunpo pusi neli labangso video achatai vanlo. Lapen labangso video tingni ne pin pen kelang akimi lang pute subscribe tha, lapen nanglitum video che-share tha, lapen la Kaira Timungpi aphan tame labangso video palang nang, pachetheklong nang, alangphansi panonglo, lapen chinghon akorte Mensing Tisso alanglitum banghini labangso katapli ase angtong pu a-video klem arplap atum aphan setame labangso video paklang tha. Lalo, chengponlo nang video abang. Lasi non la katapli pu ase angtong a-video album labangso a-video chethangpiklo, saru sarhang atum an setame alanglitum a-video lang abang dopik, lapen kero abang ta dopik, lapen social media along, YouTube, Facebook along setame pachethangpilo. Lasi neli chinghon angjir Miss Kaira Timungpi, neli ta Phangcholo, neliphan neli lamthe arjutha. Lasi non nangli ning dukpik tahailo, je nangliphan labangso video chethangpik pen apotsi komane abang aning kalangno abang nongno nangjolo, je nangliphan thi-etlo pu alam abangsi nangpachethanglo. Monit reng a-akpi kepathi toi lake keme-o aning angthin kali. Lapen kemesen alam kali. Kacharjulong pen anta lake domeme. Pima monit atum ke rengbomsi pirthe athak dolongbom nangji ke mathalo. Mane abang chithi ako jongsi pathi toi pute monit atum kopilo kamathapo, kopilo effect vangpo. Aning ke-oi, aning keduk, katherak, amethang ma chijinso lasonsi vangpo. Nephan la-an ma, nephan la-an nangkalangselet ma, nephan nangkalangselet kopi athelo, nephan la-an nangkalangselet abang do ma pu alam abangke nangliphansi nangpu, neliphan nangpu, halaphan nepu tame lake aning keche-oi ke thedungpo. Lasi laso abang dokokji, bat dokok tanglo pusi neli la Kaira Timungpi nangliphan neli choningrilo. Lasi lason anong kejo, lason anong kepi lake nangliphan Arnam sai hirjume nangpiji. Pima nangli ke khei ahotur ta kali. Lapen nangli ke khei aphan nongno kevan abang ta kali. Nangli non bihe ko pen setame nangli khei aphan nongme si vanpilo. Khei Karbi Anglong adang aphan nangli isi monit atum aning duk abang ahem ta doji, mane akorjang, mane risomar abang ke thangta klem thekthe pu aning keche-oi ta doji. Si lahai atum patheklong pen ajok, nangli video pen ajok, nangliphan labangso video social media, YouTube, Facebook along kepachethang plum pen apot nangliphan monit atum nangketheklong pen aning nangrongdun, aning nangrungdun, lapen neta lasonji, neta laso Kaira Timungpi ason thakji pu akemang atum ta dopo. Nangli keja abang lo apotsi nangliphan neli kechorolo. Lapen itum Karbi Anglong arat YouTuber atum an pen tame nangliphan nangchorolo. Nelitum YouTuber atum an aphan setame nelitum laso achatai along kaprek kaprek a-video ta van do, pi kepi do, lapen neli chedera ma setame neli pi. Setame nangli longno kejoji aphan kali, nangliphan angsong nangkeponji aphan, monit atum aning arlo kepaluchokji aphansi, mate monit atum aning arlo nangli arje lapen nangli video lapen nangli keklem akam a nangli ning arlo kepadokokji aphan, monit atum nangkapa-active-dunji aphansi nangliphan labangso YouTube, Facebook along viral pu. Sitame lake viral puke kapachetang, kapachetak, kapachethang, kapaklang, kepachini. Lapuson-si viral pu. Lasi labangso nangkapachethangpi, nangkapachetakpi, lapen nanglilu nanglitomo pirthe adang kirik ke YouTuber atum lapen social media along lahai atumsi nangklempipo. Jongsi nangli video pen ajoksi pachethang abang ave, pachetak abang ave, paklangpon abang ave, la isivet a-video si damret, damret, damret pulote ko-ansi monit atum chethangpo. Nonke amonit tin anuttin along setame nangli video along, nangli keklem akam, nangli cheparjan, nangli kelun kekan, nangli ke-shooting a-video ke along tin ta piponlo pusi nangliphan ke nangrungkok hangjanglo. Laso apotsi nangli YouTuber atum aphan setame ne pachapi tha baret, YouTuber atum ta neliphan nangpaklang pitha baret pu. Nangli ketherak ram muphi ke video shooting telo, bate ne lahai klem kelo pu abang ke nangmathari. Nangli akaprek le nangli matha damnon je, akaprek aphan matha damre je, keme le mathanon je, YouTuber atum, Facebook, YouTube atum ke nangliphan video ke angsong nangpon tanglo lapen nangli nong pathe tanglo. Lale nangli chehoknon. Lapen isi abang ke neli pudam abang ke lahelo, comment ketok atum. Comment ketok ta junodak, junodak abang ke toktedet nangji. Kachoro aphan nangli thekthedet ma? Kachoro amek tok thekthedet ma nangli? Chorolo, langmesenlo pu aning keparung a-comment abang tok thekthedet titi ajahak atum ke. Anong ke jo do, nelong ta do do. Kaira Timungpi go back. Wan an kopilo lake political kalidet. Go back pu ketok nangne mati, ne non comment paklang telo hedi. Si lason abang ke toktedet nangji mati. Si akero atum ansi toklo di. Lasi labang mote comment ketok atum abang ke labang ke video along langdun pame nangji. Tokdun pame nangji lake. Lahai kipudunji aphan ta do he, go back tangho, ajat tangho pu ketok ta do he. Setame laso so aphan atum a-video ba la korte atum a-video la katapli ase angtong pu a-video ke lake khei aphan, ilitum video social media along ning keparong aphan si go back pulote video atum an aphan ke nangli kapinremlo bola abang ke. Lasi labang ke neli langchedon un-e lapen ning samsi lason a-comment abang ke. Lapen isi abang ke lapu-anlo je alangli Karbi akhei aphan alangli arta avelang setame alangli la Kaira Timungpi lapen Mensing Tisso alanglitum a-video det aphan le kerodam lapu kali. Si alanglitum ta nangklemdunlo pusi chet Karbi Anglong along pachethanglo, pachetaklo, paklanglo. Non kadokave atum ta aning arongdunlo. Kangnek ta dolo, kangnek lake monit a-ok kepame mati di. Apotsi pangnek longlo, a-ok pamelo, late isi ase kelangponlo. Di, isi ase kelangponlo. Monit atum aphan aning kepaduk, aning keparong, pini ingnek meme ason kepaklangpon long ke. Lake dawai si kepilo, mane a-ok kepameponsi kelangponlo. Aning keduk abang aning arongdun thek, ingnek ne pin abang ta ingneklo. Lapen lang video langtungte abang ta video palanglo. Lahai ke YouTube, Facebook atum akamlo pusi nangklempilo pusi nangning cheparongnon pusi neli la Kaira Timungpi aphan setame nangliphan nangchoningrilo. Lalo nangning chepa-oiri. Lapen korte Mensing Tisso alangli ke actor pusi pulo. Si alangliphan tame kapangbar thap do. Kapangbar thap do de. Chainong alo kesar si bap kangdu kachuve lapu ta kaningje do. Lapen thero kesar ave, thero kesar pupe, monit aning sarlo pupe, jo lahai hai setame alangliphan kipudun tot do. Lasi halabangso neli isi a-video pen nelitum video hiyan pen chingki ke alangli langno ne mati de. Jar dak kelangno dak a-photo along ke lake video edit ahut kali le pute camera si lake kechokche dokoklo lake. Video just thekthedet apot tahai po mate editing ahut color pi thekthedet apotsi langno dak. Lasi alangli arji langno ne alangli ta mesen, ako arta ta do, kedo-o abang kali la ta mesen. Lasi nangliphan ta chorolo je la nelitum angjir, Kaira Timungpi aphan nangli lahai ke-shooting lin kethan pon apot ta nangliphan akero pilo. Nanglitum labangso video ke-shooting ta nanglitum akhi dam pu neli chini. Athe neli ta video shooting bom abang lo. Lasi video shooting do-an chini. Laso video album isi ke-shooting ke latum ke hajar isi hini pule kelong, kechoki kali. Latum poisa damlo. Si alangtum akhi pensi klemlo. Mane abang sponsor dunlo. Lasi lahai keklem pen ajoksi alangtum video chat labangso Karbi Anglong chatai van. Si non abang ke, isi abang ke ako la alangtum labangso video alam aputhak, monit atum social media along chethang phun pu alam abang ke ning chepaduk dera, ning parong, ning chepangtang-on, ning cheparong-on lake nangtum aphan nongme nangvanpilo pura YouTuber atum aphan setame nangli choro nangpo lapen nangli ning chepathe nangpo de. Lalo. Si komane abang ke nangliphan kelang un-e abang la non YouTube, Facebook along setame pachethanglo je nangliphan labangso nong kethe pen apot kelang un-e pen apotsi, thi-etlo pu kepachethang abang setame lata isi ning duklo. Si thi-etlo pu ajoine abang ke ba hala comment along ta go back pu, Kaira Timungpi go back pu kipu ke lahai atum ke. Te kopilo ante alangliphan labangso reng-ak pi kepathitoi mate go back pu kipu abang ke lake nangli mathatha to. Lasi kisuman abang ke neli matha dam abang son ni alam do. Si alangliphan kopine alangliphan ning kedok abang ning dok longledet mate chingki longledet pu labangso a-sentiment pen je alangliphan ke. Mane abang ke Karbi akhei kalidet tahai. Bang akhei tame Karbi alam thekser sar apotsi alangliphan kelangdun-e pen ajoksi alangliphan laso photo edit pemesi alangliphan thi-etlo pu kepachethang. Lasi laso aputhak abang ke kipudamji ke pahalo laso nangkamatha atum aphan ke. Alangli ke khei hotur ta kali, longle kithi abang ta kali. Alangli ke khei aphan nongme si kevanlo. Lasi pini ke social media along, phone along, Android along si monit atum tongpronglo, langpronglo. Si laso ajoksi labangso video paklang pithek pen monit atum non sodak ekdom prungsailo. Keprungsai pilo ma, a-ok mesen nanglo. Lahai alam chethan pen ajok. Ingnek-ilo, a-ok me-ilo, aning arong-ilo. Te lahai kemesen nangkam apotsi kerodunji kakenangsotlo. Lasi nang chinghon nangjir Miss Kaira Timungpi, neli nangliphan ning kapethe alam ke lahenlo. Lasi lapen ajok masi nangli video klemkledet pachari, lapen nangli therakri. Lasi nangliphan isi ladak non Karbi Anglong laso dak kachethang plup mate he ke viral dit pu alam abang ke nangliphan isi ha nangli mahang thekthe ako. Laso pirthe nangli pirthe hat cheche ako. Nangliphan arnam hat chom pen nangketokdun dolo. Mo arnisi ke nangli laso pirthe along nangli video pen ajok mate isi akam keklem pen ajoksi nangliphan pirthe nangpachethangpo, pirthe nangchini-ipo, pirthe monit atum nangtheklongpo, pirthe monit angno nangli amek angden nangliphansi monit atum nanglangprongpo, nangropo lapen nangtheklongpo pu labangso akopai nanglong ketok koklo. Lasi lahai video viral dut apot nangli katherakji kali, nangli chehok. Lapen nangliphan kapinremdun mate nangliphan kasorsardun atum an aphan ta nangli ning chepa-oi-ri. Nangli ahirjume si kelong. Lasi kopilo nangli khei hotur ta kali, lapen nongnok akam le klem ta kali. Apotsi khei aphan nongme akam lapen jume alam, jume akam si nangli klem apotsi nanglilong arnam ahirjume nanglilong do. Nangli pap ave, nangli thang adai ta ave apotsi kam keme si klem apotsi, kam keme klem along ke arnam do, lapen kam keme klem aphan ke arnam ahirjume piji, lapen monit atum aphan aning keparong, aning keparong, aning kepathe ponthek, lapuson akeja pon abang aphan ke arnam ko. Lalo, lasi jonghe le nangliphan sorsar ta nangli pap ave apotsi nangli kethe ponbompo pusi neli ahirjume lasi. Lapen nangli inut non abang ke film actress nangli mantanglo. Lapen nangli inut film actress mantanglo. Lapen nangliphan pirthe monit atum nangchinilo. Kaike nangtheklongledetlo, nangli lahai a-video klemkledet apotsi. Akaprek kaprek klem tahai lo seme labangson atha video keklem ke non ta apotsi nangliphan pirthe adang monit atum ta Karbi atum an seta be nangliphan abang ke nangchinitanglo apotsi nangli kechehok. Lapen ako klemthunon. Lapen halahai nangliphan kepathitang, akam keklem haihe apot sitame nangli chingni non. Kehingno alam an chehisa pon non, kimi aphan an nangli hisa pon non. Nangli ning chepatheklong non, nangli video akam klem bom non, shooting bom non, si nangliphan isi nangkachiningriji aphansi labangso channel jangkai long bang. Lasi nangli ning chepadukri, lapen nangli ning chepa-oiri, alangli poriyar, alangli pi apo atum an aphan sitame labangso video keklem abang apotsi nang kalili kalanglang nang nong do varelo, nangphan nangputha varelo apotsi nang klemri non pu abangke pudun le non, lapen pudun tha, aning pathe non, toi non. Nangli sitame inut YouTube pen poisa chepalong, lapen inut lun tomo kethek, kekan thek abang pachiplang. Arnam ta lapuson nangphan ke adan nangpilo. Laso adan pen ajoksi nangli non viral dun non, lapen pirthe adang chethang. Kasorsar atumsi amethangsi ale ave bom ke. Lasi kasorsar apap ave pen kasorsar abangke Arnam chinilo. Sitame adai dokok pen kasorsar abangke lata Arnam ta lata ahirjume pipe he. Sitame non nangli son thakthak ke nangli khei aphan nongme arjan kevan lapen ning arong alun atomo kevan achatai along, la social media achatai along kevan abangke Arnam ta lata abangke ahirjume nangpiji, lasi nangphan pathe. Lasi thangta nangli dukri, lahai alam pen ajok therakri, therak ongte ludia apot pu alam dolang apotsi. Therak ongte lapen ketherak dolo pulote lake kethek ke lake longponpelo. Lapen kaphere dokok pulote lake nangli akemang ta plengpelo. Lasi nangli akemang kopima nangli long dolo pulote chepapleng bom non, klem bom non, kam bom non pusi neli Miss Kaira Timungpi, nangliphan labangso video panongsi, neli labangso video la-ansi.